Governo do Parlamento Nacional, a total prioridade Balei Siranebe submete ao Honorable Parlamento. Lei hirak nebe governo li husi ministério sira haruka ba parlamento nasional ihe tinang riuroron ulu ho di transita ba riuroron resingida nebe la konsege diskuti no aprovane governo husu parlamento atu fo prioridade ba lei importante sira hanesan lei komisão funsan publika no seluktan. Se presidente do parlamento nasional atu koalia konaba iniciativa sira legislação nia nebe maka governo halo haruka tia no mai parlamento e halo balanço ba tinan kotuk no hare fale saída maka se halo iha tinan idanei nebe hare balanço ba iha 2021 nebe liutiona no planeia ba 22 nia nebe iha reunião hirakne é ponto importante maka konaba 21 presidente do parlamento nacional expressa nian apreciação bot ba serviço roto nebe maka presidência do conselho do ministro halo e a tinan 2021 elaran hodi bele ho ativo no ho eficiente dudu iniciativas barak mai iha parlamento nacional no mos lori iniciativas barak ba iha presidente da república se dá conta iniciativa ser nebe maka halo iha âmbito serviço governo nielaran rastik nebe total iniciativa roto nebe maka ministro da presidência conselho ministro halo o presidência conselho ministro halo no trata tanto proposta lei sira decreto lei resolução sira decreto governo sira ho total liu husi atu stolu e iniciativas ne so oito andet maka transita maiha 2022 agora parte do governo nian se prepara plano legislativo nebe maka ihe tempo badak se haruka mai parlamento nacional para parlamento bela hatama ihe calendário legislativo batinan 2022 total proposta lei decreto lei no resolução sira nebe governo haruka ba parlamento nacional hamutuk atus tolu resin husi número ne por cento rua nulu mak transita ba ihe tinang riuroron resin rua Almeida dos Santos Eliu Gaio GMN.